Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas hnub no tau rov qab los ntsib nej nyob rau hauv kuv Dab Neeg Dab Tuag channel no dua ib zaug ntxiv. Es nyob li hnub me ntawm no ces kuj yuav los nrog txoj me dab neeg Hmoob tus cawm seej. Li Hmoob tus cawm seej ntu ntawm no ces kuj yog ntu 75 kiag lawm thiab. Yuav muab piav tham txuas ntxiv rau ntu 74 uas peb twb muab tham tso tseg los mus ntawd lawm. Es nyob hauv ntu hauv no ces kuj yuav hais txog tom qab lub neej thaum uas Luj Yam tsis nco qab dab tsi lawm, es nws ho yuav mus ntsib teeb meem dab tsi, thiab nws ho puas yuav pab tau nws tus kheej dhau ntawd lawm thiab seb nws ho yuav nrhiav txoj ncauj ke li cas thiaj li yuav ua rau Luj Yam rov qab los nco tau lub neej yav tas los, thiab yuav ntev npaum li twg nws mam li ntsib nws tus me hluas nkauj dab ntxaug uas twb tuag mus ua ntej rov qab los thawj thiab ntawd lawm. Es yog li ntawd, zaj dab neeg ntawm no yuav zoo mloog thiab tsis zoo mloog los yeej vim yog tim muaj nej sawv daws los yog tus uas txiav txim. Es txuas ntxiv tom ntej no mus, thov coj caw yaum tag nrho kuv tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, nrog rau kuv tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus, tsis hais koj yuav nyob rau sab ntuj twg ces ntuj twg los xij, thov laug zias koj lub me sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv soj qab taug lw, koom kev lom zem ua ke nyob rau hauv Luj Yam ntu 75 hauv no seb kuv ho yuav muab piav tau txawv txaus ntshai, lom zem tu siab thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Nyob rau hauv lub zos Tiaj Xyoob Pos lub hnub qaij nroos puag tim npoo roob, tam sim no twb yuav tsaus ntuj lawm. Luj Yam los yog hais tias tam sim no lawv muab hu tias Cav ntawd, nws thiab Paj Zib nrog rau tus tij laug Ab Kim, nrog rau Paj Zib niam thiab lawv plaub leeg tab tom sib tw khiav los mus rau pem vaj pem tsev. Thaum los mus txog ntua ua cas tus txiv hlob Txiaj Dees uas yog Ab Kim txiv saib zoj ua cas ntawm Luj Yam xib teg ces ntshav liab vog, ho Ab Kim ces ntsej muag tej ces ntsuab tag tav ces nkhaus ceev los lawm xwb. Hlob Txiaj Dees thiaj li noog kiag tias, Koj niam, yog nej ua li cas, cas Tub Cav thiab Tub Kim nkawd yuav ntshav liab vog ntsej muag doog tas li ntawd li? Koj txiv, koj tsij tsuag tsuag mus nrhiav cov tshuaj teev ntshav los tam sim no, ib pliag mam li qhia rau koj. Ces Ab Kim txiv thiaj li ncaj nraim mus rau hauv tsev, muab kiag tau nws cov tshuaj teev ntshav uas qha nyob rau saum nthab, mus ua kiag khawv koob nti tsuag tsuag qaub ncaug rau cov tshuaj ntawd tag nrho kom noo zaws xwb ces coj los npuab kiag rau Luj Yam sab tes uas pas tas tuav rab ntaj raug ntaj muab hlais ti nkaus pob txha, muab cov tshuaj ntawd npuab nkaus rau khaub hlab qhwv kiag. Ho nyob li ntawd Ab Kim ces mam li nrhiav tshuaj coj los pleev coj los tha. Ces tus niam hlob Txiaj Dees no mam li piav tej teeb meem tag nrho ib puas tsav yam uas tshwm sim nyob rau hnub no tag nrho rau tus txiv hlob tau mloog. Ces txiv hlob Txiaj Dees thiaj li nug rau Luj Yam hais tias, Me tub, txiv hlob thov ua koj tsaug ntau uas koj tseem pab niam hlob thiab koj tus me muam Paj Zib thiab tus me tij laug Kim lawv sawv daws nawb. Qhov tseeb tiag koj yog ib tug neeg muaj txuj los sav. Ces Luj Yam thiaj tias, Txiv hlob Txiaj Dees, kuv tsis paub kuv tus kheej li thiab, thiab kuv los yeej tsis paub hais tias kuv muaj txuj li. Ua ntej ntawd kuv yeej ntshai cov neeg phem ntawd kawg nkaus li thiab, tiam sis ua cas thaum kuv pom kiag ib tug neeg phem thau hlo ntaj yuav los muab tij laug Ab Kim nkaug, ces tos nco kuv cia li mus tuav tau tus neeg phem ntawd rab ntaj lawm xwb. Xyov kuv muab lawv ntaus lawv li cas li, tos nco ces twb ntaus tag lawm. Yog tam sim no kom kuv rov qab mus ua li qub ntshe ua tsis tau lawm. Qhov ntawd koj tsis txawv me tub, tej zaum koj yeej yog neeg muaj txuj koj thiaj li siv tau li ntawd. Tiam sis tam sim no koj lub paj hlwb cim thiab nco tsis tau dab tsi lawm, ces thiaj li ua rau koj nco tsis tau koj cov tub ntsuj yav tas dhau los. Yuav yog qee lub sij hawm uas muaj kev phom sij txog rau lub neej txoj sia, tim tes tim taw, mas koj thiaj li yuav thau los siv tau xwb. Tiam sis tsis txhob txhawj, txij no mus txiv hlob mam li rau rau siab nrhiav tshuaj los kho koj lub hlwb kom rov qab nco tau lub neej yav tas los. Ces Luj Yam thiaj tias, Ua li ntawd mas txiv hlob, cov neeg hauv lub zej lub zos no los yog hais tias Paj Zib niam, Paj Zib nrog rau Paj Zib tus tij laug lawv yeej tsis keev paub dua los hais tias qhov tseeb tiag Paj Zib txiv uas yog Txiaj Dees no, nws keev ua hauj lag hauj lwm dab tsi dua los lawm. Qhov tseeb tiag nws keev yog ib tug tub ntsuj tes taw uas tshaj li kawg nkaus, thiab nws keev yog ib tug kwv tshuaj uas kho mob keej kawg nkaus li thiab. Tiam sis yeej vim yog muaj me ntsis teeb meem, ces nws thiaj li tawm los nyob ua neeg dog dig li no, tsis ntab ntws dab tsi, nyob khwv noj nruab liaj nruab teb, tua nas tua noog, zoo li luag tej luag lwm tus lawm xwb. Ces lawv thiaj li xav hais tias Txiaj Dees los yog ib tug neeg dog dig thiab xwb. Mas Txiaj Dees sab tes lauj, ob tug ntiv tes rwg qab, ib tug raug txiav lawm ib vog ntiv tes. Qhov ntawd tsis hais tias yog raug yeeb ncuab muab txiav, tiam sis yog yus rov qab txiav yus tus kheej li xwb. Sij hawm kuj dhau los tau plaub tsib hnub tom qab no, mas Txiaj Dees yeej paub zoo hauv nws nruab siab hais tias, yog tias leej twg lam muaj teeb meem nrog cov tub rog uas tuaj sau se, los yog tias txiv huab tais cov tub rog, los puas yog hais tias cov neeg muaj nyiaj nplua nuj, ces tsis ntev tom ntej no xwb yeej yuav muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rov qab tuaj. Ces nws twb npaj ib lub tswv yim tos lawm ntag. Ua cas nyob los muaj ib hnub, lawv txawm rov qab xa tau ntshe muaj li xya yim leej tub rog nrog rau ib tug txiv neej yawg plaub hau ntev ntev tsis pav plaub hau li, hnav ib ce khaub ncaws liab, thiab qais rawv ib rab ntaj rau ntawm qhov tsos, rov qab tuaj nrhiav tus neeg uas raug ntaj muab hlais tes to ti nkaus pob txha los yeej tsis quaj tsis nroo ib suab li. Kis tsis muaj pes tsawg ntxeev xwb twb ntaus ntog tag lawm xya yim leej, seb tus neeg ntawd yog leej twg thiab nyob qhov twg. Ces thaum lawv rov qab tuaj txog rau nram kiab nram khw, lawv ywj ntaus ywj phov, nug txhua leej txhia tus hais tias seb tus neeg ntawd yog leej twg nyob qhov twg. Ces tom thawj hais tias hnub ntawd los kuj muaj cov niam tais, cov neeg uas hnub ib pom Luj Yam los yog hais tias tus me tub Cav muab cov neeg phem ntawd ntaus ntog pawg lug, lawv thiaj li qhia hais tias tus neeg uas muaj txuj ntawd ces yog nrog Txiaj Dees nyob, tiam sis tsis paub hais tias xyov nws tuaj qhov twg tuaj. Ces cov tub rog ntawd thiaj li nug tias Txiaj Dees lub tsev nyob rau qhov twg. Ces lawv thiaj li coj kiag cov neeg phem los yog hais tias cov tub rog ntawd ncaj nraim los rau pem Txiaj Dees tsev, mas neeg yeej raws ua ntshua niab los thiab xwb. Tom thawj hais tias hnub no ces Txiaj Dees ho tsis nyob lawm thiab lauj. Tag kis no ces Txiaj Dees yeej tseem nyob nyob tos seb puas pom tub rog tuaj, tiam sis tos tos ib tag su no tsis pom tuaj ces nws txawm mus rau puag tim hav zoov mus xyuas nws cov hluas lawm. Thaum ntawd Luj Yam thiab tij laug Ob Kim nrog rau Paj Zib thiab Paj Zib niam lawv nyuam qhuav mus ev pob kws nram teb los txog ntua xwb, ua cas tub rog txawm tuaj vij vog. Lawv nyuam qhuav nqa kiag lawv cov pob kws coj los txo zom zaws rau hauv tsev xwb ua cas tub rog tam sim npoog npog qhov rooj sab nraud thiab qw nrov nrov hais tias, Txiaj Dees, koj puas nyob hauv tsev ko lawm? Yog tias koj nyob no koj cia li tawm tuaj nraum no peb muaj lus xav nrog koj tham. Ntawm no yog cov tub rog tuaj tom nroog loj tuaj, ces Kim thiaj li tawm plaws mus qhov rooj sab nraud thiab hais tias, Nej muaj teeb meem dab tsi thiab muaj hauj lwm dab tsi? Kuv txiv tsis nyob lawm, tsuas tshuav kuv lawm xwb, kuv yog tus tub hlob nyob rau hauv lub tsev no. Ces muaj ib tug tub rog ntawd thiaj li los ntsiab nkaus Kim ntsej tsho thiab hais tias, Hnov hais tias nej muaj ib tug neeg muaj txuj ci tes taw tshaj li kawg li no ne puas yog? Ntaj nkaug ntaj hlais los yeej tsis quaj tsis qw, kis tsis muaj pes tsawg ntxeev xwb ntaus ntog tag xya yim leej tub rog. Nyob qhov twg? Kom nws cia li tawm los soj. Ces Ab Kim tsis paub los, Ab Kim xav hais tias ntshe Luj Yam yeej txawj txuj ci tes taw li ntawd tas li. Ab Kim thiaj li txawm hais tias, Yog li ntawd nej xav ntsib nws ua dab tsi? Os, peb tsuas xav muaj paj tshab me ntsis rau nws xwb os. Ab Kim thiaj li hu kiag tias, Kwv Cav, kwv Cav, tsuag tsuag tuaj nraum no seb. Ces Luj Yam thiaj li tawm plaws tuaj thiab hais tias, Muaj dab tsi? Ab Kim thiaj li tias, Tus ntawm no ntag, yog kuv tus me kwv Cav uas tshaj tshaj li hnub i. Ces ib tug tub rog thiaj li ntsiab nkaus Luj Yam ntsej tsho, muab fiav los nkaug nroos sab tom no, ua nws Luj Yam ces qaug pes coog. Luj Yam thiaj rov qab sawv tsees tsis hais ib lo lus li, sawv tib tug mluas mlob. Ces cov tub rog hais tias, Zoo li koj xwb, yog tus uas muaj peev xwm ntaus nrog xya yim leej tub rog ntog pawg lug los ntawm ib ntsais muag xwb los? Tus tub rog los ncig tag nrho Luj Yam, muab Luj Yam tej me plaub hau saib mus saib los, tej me khaub ncaws saib mus saib los, lawv thiaj li luag zom zaws tam sim ntawd. Ces txawm muaj ib tug tub rog ntawd tias, Cia rau kuv mam li sim soj. Nws thiaj li teb lawg taw rau Luj Yam hauv siab ua nws Luj Yam thaub ncho tam sim ntawd nrog nrov vij voog ua nws laj kab ces dam nrov npij npha xwb. Ab Kim thiaj li mus khaws nkaus rau Luj Yam thiab tias, Me kwv Cav, koj puas li cas? Cia li sawv los thiab sim kiag koj cov txuj hnub i muab lawv xyuas soj. Tij laug Kim, kuv tsis muaj txuj dab tsi, thiab kuv nco tsis tau kuv cov txuj li lawm, es yuav kom kuv xyuas li cas no? Tam sim ntawd ces cov tub rog thiaj li dhia dag vog los muab kiag Luj Yam ntaus lauj, ntaus nrov npij nphooj npij nphooj. Kev ntaus kev tswm ntaus ntaus ntog kiag av ces muab tsuj npaum nkaus li tsuj dev xwb, nrov npij nphooj npij nphooj. Lawv mas ntaus thiab luag zom zaws hais tias, Siv koj cov txuj los mas, siv koj cov txuj los mas, tus neeg muaj txuj es zoo li koj xwb los? Luj Yam ces ntsub nrov ej ntuav ntshav dev ntawm qhov ncauj xwb. Ces txawm muaj kiag ib tug tub rog los muab kiag Luj Yam ntsiab nkaus sawv tsees, thiab nws txawm tias, Zoo li koj ko xwb, ib tug txiv neej yawg ib qho peev xwm tsis muaj li, ces nyob los nkim mov nyob los hnyav av xwb, ces tuag mus zoo dua. Nws thiaj li thau kiag nws rab ntaj tam sim ntawd teb nkaug tuaj mus rau ntawm Luj Yam plab. Tiam sis ua cas tam sim ntawd nyuam qhuav thau rab ntaj nto plaws xwb, Luj Yam cia li vau nrov kloog rau av tam sim ntawd. Lawv sawv daws mas saib kiag Luj Yam thiab quaj qw zom zaws hais tias ntshe Luj Yam twb raug nkaug lawm. Saib ua cas tus tub rog ntawd rab ntaj mas mam poob nrov nkleeb rau av thiab Nws cia li ntog nrov poog tam sim ntawd. Ua cas lawv mam li saib kiag tus tub rog no lub hauv pliaj ua cas ntsia ntsees ib tug me koob tsaug uas luaj nkaus li rawg txaij zees ntawd ntag, thiaj li ua rau lawv xav zom zaws thiab tias leej twg leej twg. Thaum ntawd ces cov tub rog txawm ceeb zom zaws lawm, lawv xam pes yees rau ub rau no, ho cov neeg pej xeem ces lawv txawm ntshai thiab quaj qw zaws khiav rov qab mus nkag rau nyias vaj nyias tsev tag lawm lauj. Paj Zib thiaj li khiav tshav lam mus qawm lias Luj Yam, quaj kawg nkaus tiam sis hais tsis tau ib lo lus li cas li, diaj diaj thiab so so kua muag ncia ncia rau Luj Yam xwb. Ua cas tam sim ntawd cov tub rog txawm qw zom zaws tias koj nyob qhov twg? Yog koj yog txiv neej yawg thiab muaj peev xwm tiag cia li tawm plaws los nrog peb sib ntsuas zog los pob. Tam sim ntawd xwb ces hnov fij fwj mus nkaus li tua hneev tuaj mus, cov xub koob tsaug ces pom ya dawb lias dawb lias tuaj mus nws. Xya yim leej tub rog ntawd ces ntog pawg pes lug, puav leej raug teb thaj chaw xwb, ncaj ncaj rau ntawm tus qaum caj ntswm. Lub taub pliag ntawm ob tug plaub muag los sib txuas ntawd ua nws tshab plaws rau ntawm xwb qwb, ntog nrov poog nrov poog rau av xwb, ua nws tuag tib co zooj nyoos. Ua cas tam sim ntawd mam li dhia los txawb ntua rau ntawm lawv hauv ntej xyov nws dhia qhov twg los li. Tib tug txiv neej yawg loj siab ntshua, hnav tib ce khaub ncaws dub, ev rawv ib rab ntaj rau nraum nraub qaum, ntoo ib lub koos mom thiab npog ntsej muag yam zoo kawg nkaus li. Ces tus neeg phem uas qais rawv rab ntaj rau ntawm tes thiab cov plaub hau ntev ntev hnav ce khaub ncaws liab uas yog xa tuaj tom nroog tuaj ntawd nws thiaj li hais tias koj tus ntawd koj yog leej twg? Ua cas koj thiaj li tsis qhib koj lub ntsej muag thiab cas koj thiaj li los pab lawv? Tus txiv neej yawg no thiaj li hais lus kiag rau lawv hais tias kuv lub ntsej muag ntawm no qhib tsis tau, yog hais tias leej twg pom kuv lub ntsej muag ces tus ntawd kawg tuag xwb. Cas nej twb yog neeg muaj meej mom muaj nyiaj muaj txiaj, nej thiaj li saib tsis taus cov neeg txom nyem, saib tsis taus cov neeg muaj txuj li no thiab. Ces tus yawg neeg phem uas hnav ce khaub ncaws liab ntawd thiaj li hais tias kuv tsis nrog koj tham ntau lawm, mam li sim saib seb koj txuj yuav siab npaum li twg cas koj yuav khav theeb ua luaj li. Nws thiaj li thau zog nws rab ntaj tam sim ntawd nrov seeb tawm plaws hauv lub hnab los, ces nws txawm kiv kiag ib ntxees yuj hlo nws lub hnab ntaj tuaj mus, rov fwj tuaj mus rau ntawm tus yawg uas hnav ce khaub ncaws dub thiab npog ntsej muag ntawd. Tus yawg no thiaj li nqus zog nws lub nrig ntaus tuaj mus nrov phooj ua nws lub hnab ntaj ntawd ces tawg rhe ntawm nws lub nrig tag nrho. Nws thiaj li dhia rhees tam sim ntawd mus nrog tus neeg phem sab nrad sib ntaus, tiam sis nws yeej tsis thau nws rab ntaj li. Tus yawg sab nrad nws fiav nws rab ntaj nrov fij fwj tuaj mus rau ntawm tus yawg uas hnav ce khaub ncaws dub sab pem no, mas nws zam fiav sawv si rau ub rau no thiab thaiv ntaus tus yawg hnav ce khaub ncaws liab ntawd cov tes cov taw xwb. Sib ntaus tib pliag ntev loo, tus yawg hnav ce khaub ncaws liab thiaj li teb ntsawg ua nws tus yawg hnav khaub ncaws dub thauj qab zog thiab tias, thau koj rab ntaj los siv mas, cov neeg uas muaj ntaj tsis txawj siv ntaj li ko ces yog neeg tais caus thiab neeg tsis muaj txuj xwb. Tus yawg hnav khaub ncaws liab txhob txwm los hais lus thuam thiab hais lus cem tus yawg hnav khaub ncaws dub kom nws thau nws rab ntaj los siv seb nws txuj ci tua ntaj ho yuav nrawm npaum li cas thiab. Tiam sis tus neeg hnav khaub ncaws dub ntawd siab ntev heev, nws yeej tsis npau taws, tsis chim rau lwm tus tej lus yam yooj yim. Tus yawg hnav khaub ncaws liab thiaj li rov qab dhia rhees tuaj mus rau ntawm tus hnav khaub ncaws dub, ntshe yuav siab txij nkaus li qab nthab ntag, teb tsuav kiag nws rab ntaj saud tuaj. Ua cas tus yawg hnav khaub ncaws dub thiaj li teb txais hauv no tuaj mus, uas yog tias siv nws lub nrig xwb, ua nws poob nthav thaub ncho tom ntej. Ua cas lub yam ntsia kiag xwb tus yawg hnav khaub ncaws dub tiam sis khiav sa las mus ti nkaus ntawm tus yawg hnav khaub ncaws liab lawm. Pom nws sab tes xis teb thaum ntag, teb laig tag nrho xwb ua cas tiam sis pom rov qab ntsaws ntaj nrov nreeb rau hauv lub hnab ntaj lawm. Ces tus yawg hnav khaub ncaws liab txawm hais lus rau tus yawg hnav khaub ncaws dub hais tias, koj tshaj lij kawg nkaus, tiam sis ua ntej kuv yuav tuag kuv xav pom hais tias koj lub ntsej muag seb zoo li cas. Ces tus yawg hnav khaub ncaws dub uas tseem sawv nyob rau ntawm tus yawg hnav khaub ncaws liab hauv ntej, nws thiaj li qhib kiag nws lub ntsej muag rau tus neeg uas hnav khaub ncaws liab ntawd pom. Ua rau thaum nws pom kiag tus yawg hnav khaub ncaws dub lub ntsej muag lawm ces nws cia li hais tias, koj, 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 xyov yuav hais koj dab tsi li. Nws siav cia li tu nrho maj mam vau nrov kloog. Luj Yam mam li saib rau ntawm tus yawg hnav khaub ncaws liab caj pas ces ntshav ris suav tam sim ntawd. Ces tus txiv neej uas hnav ce khaub ncaws dub no cia li khiav sa las ncaj nraim rau pem Paj Zib lawv qaum tsev ces txawm rov qab ploj kiag rau tom hav zoov lawm. Lawv yeej tsis muaj leej twg ntsia tawm thiab ntsia paub hais tias tus neeg ntawm no yog neeg laus los yog neeg hluas thiab lub ntsej muag zoo li cas li, tiam sis muaj Luj Yam tib leeg uas ntsia pom qhov txawv txav ntawm tus neeg no, xws li hais tias pom cov plaub hau uas twb dawb txheeb taws lawm, thiab Luj Yam ntsia pom ntawm tus yawg hnav khaub ncaws dub ntawd sab tes ua cas muaj ob tug ntiv tes raug txiav lawm. Ces Luj Yam kuj txawm cim ob qho no cia tsis paub hais tias tus neeg ntawd yog leej twg. Ua cas tus neeg ntawd ploj ntshis tib pliag lawm xwb, Txiaj Dees mam li mus suav nws cov hlua los txog. Thaum los txog kuj mag tau ib co nas thiab ib co yij thiab ib tug tsaug. Ces nws los pom lawv nws mam li tias, Ua, yog muaj teeb meem dab tsi ua cas nej tiam sis zoo no tas li lawm? Lawv mam li piav qhia tsuag tsuag tag nrho rau Txiaj Dees mloog. Ces nws kuj chim siab thiab npau taws kawg nkaus hais tias nws twb npaj los tau ntau hnub no ua cas tsis tuaj li, es tos kiag thaum nws nyuam qhuav ploj ntshis tim hav zoov xwb mam li tuaj. Ces Txawj Dees thiaj li mam li muab Luj Yam los yog lawv hu tias Cav coj los tu, coj los qhwv tshuaj pleev tshuaj rau. Txawj Dees thiaj hais rau lawv hais tias, txij no mus nej sawv daws yuav tsum tau ceev faj, yog hais tias ntsib cov neeg txawv ntsej muag los yog hais tias ntsib cov neeg tom nroog tuaj, ces tsis tas nrog lawv tham li lawm. Kav tsij nrhiav kev khiav nrhiav kev nkaum kom lawv nrhiav txhob ntsib nej xwb nej thiaj li tsis muaj kev phom sij. Ces Paj Zib niam thiaj tias, koj txiv, tiam sis peb yuav cas nkaum tag mus ib txhis? Koj niam, tsis tau kom nej yuav nkaum tag ib txhis, vim nej twb tsis tau ua txhaum mus tag ib txhis ne. Qhov tseeb tiag tim kuv xwb, kuv yog nej ib leeg txiv, kuv tsis muaj peev xwm pov thaiv rau nej. Tiam sis kav liam, yus nyob yus, yus ua raws li qhov yus ua tau xwb. Lawv tuaj ua phem rau yus los tsuav yus tsis tuag, lam ua xwb os mog. Lawv kuj sib sib tham tso tseg li ntawd. Ces ua cas nyob los muaj ib hnub, hnub no ces Txiaj Dees thiab nws tus me tub hlob Kim nkawd txawm pais rau puag tom nroog los lawm. Ho Paj Zib niam los tseem rov qab mus muag khoom nyob rau nram khw zoo li txhua hnub, uas yog mus muag tej me ntsis dib ntsis taub, txhia laj txhia xwm tej. Ces Luj Yam thiab Paj Zib nkawd hnub no ces nkawd txawm tuaj mus txiav taws. Nkawd tuaj mus txiav xa ob peb fij los mus tsev lawm. Fij no ces twb yog fij kawg, vim chim no los twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Mas nkawd ob leeg tuaj mus mas yeej ntsiag twb tom xwb, vim Luj Yam lawv yeej tsis tshua hais lus, ho Paj Zib los nws kuj tsis txawj hais lus thiab, ces nws tsuas yog piav tes rau Luj Yam xwb. Xyoo no los Paj Zib kuj nto me nyuam hluas nkauj lawm thiab, nws kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus. Luj Yam twb tuaj nrog lawv nyob rau hauv lub zej lub zos, nrog lawv nyob hauv lawv tsev neeg los ntev, Luj Yam yeej saib Paj Zib los ntev. Ntxiag lawm mas ntshe nws yuav meem txom thiab yuav tu siab rau nws tus kheej heev. Ua li cas thaum Luj Yam tseem no no nws khib taws, ho Paj Zib los tseem no no nws kawm taws, ces Luj Yam thiaj hais rau Paj Zib hais tias, Paj Zib. Ces Paj Zib txawm tig loo los, Luj Yam thiaj li nug ntxiv hais tias, yog hais tias hauv ntiaj teb no koj thov tau, es koj xav thov dab tsi rau koj tus kheej xwb? Ces Paj Zib txawm piav ua tes rau Luj Yam tias yog hais tias hauv ntiaj teb no muaj ib tug Yawm Saub los yog ib tug tswv ntuj qhov twg pub rau Paj Zib thov, ces Paj Zib yuav thov kom Paj Zib rov qab txawj hais lus, es Paj Zib thiaj li tau niaj hnub niaj hmo hais lus rau Luj Yam, thiaj li tau nrog Luj Yam tham kom Luj Yam txhob laj laj nyob, thiab nws thiaj li nrhiav tau tus niag muaj cag no los hlub nws los yuav nws, es nws thiaj li tsis txom nyem thiab tsis ua nyuaj rau nws niam thiab nws txiv nkawd. Ces Luj Yam thiaj li txawm hais rau Paj Zib hais tias, Paj Zib, cog lus tias muaj ib hnub twg tij laug yuav tsum nrhiav kom tau ib txoj ncauj ke los kho kom tau koj lub qa rov qab hais tau lus zoo li qub xwb, koj ua siab ntev tos nawb mog. Ces Paj Zib txawm ncaws ncaws hau thiab muab sab tes tsa coj los hais ua tsaug rau Luj Yam. Ces ua cas nkawd nyuam qhuav nog tau kiag nkawd cov taws xwb, Luj Yam txawm mloog tau hais tias ua cas hnov plaub hau xob vog xob vog, ho hnov ib lub suab ua zis zawg zis zawg zoo nkaus li cov miv, es thaum nws los nyob ze ze yus nws ua pa nrov zis zawg zis zawg ntawd ntag. Luj Yam thiaj li rub rhe Paj Zib los rau ntawm nws nraub qaum thiab tias, Paj Zib, los nkaum sab tom no. Tos nco tam sim ntawd xwb ces tib si dhia daj li, pem ib tsob qaum ntoo uas Luj Yam nkawd tab tom no no taws ntawd tuaj mus mos ntiag Luj Yam lawm ntag lauj. Luj Yam thiaj li muab kiag nws rab taus los cug loo tus tsov ntawd, ua nws tus tsov ces tuaj npaug nkaus Luj Yam tam sim ntawd. Ces ua rau Luj Yam thiab tus tsov ces sib nrov nrov kig nkaug nkig nkaug kig koog kig koog rau puag hauv kwj ha lawm lauj. Paj Zib nyob saum no quaj hu quaj hu Luj Yam, tiam sis nws hais tsis tau lus ces qw nrov ib ab ib ab xwb lauj. Nws saib zoj tsis tau lawm. Paj Zib thiaj li nthos nkaus nws rab maum txuas tam sim ntawd lawv liag qab tuaj mus thiab ntag. Tus tsov thiab Luj Yam nkawd sib do raws kwj ha ntawm hauv ces tus tsov tuaj loo sab saud teb khawv tuaj mus rau ntawm Luj Yam, tiam sis Luj Yam zam zog sab tod nws av txawg lug xwb. Tus tsov tej kaug tuaj mus rau Luj Yam los Luj Yam muab kiag nws rab hniav taus cug loo, ua nws tus tsov ces feej hlo sab tod tom tsis raug Luj Yam thiab. Nkawd sib mos tib nyuag pliag, ces thiaj li ua rau nkawd plam plaws sib zam zuj zus. Luj Yam tej me xwb pwg tej ces to tag raug tus tsov muab khawb ces ntshav liab vog, tiam sis nws kuj tseem sawv kov kho, tuav rawv nws rab taus rau ntawm tes, ntsia ntsoov tuaj mus rau tus tsov, ua ob lub qhov muag nruj nreem yeej tsis ntsais li thiab. Tus tsov los zam zuj zus ua ko tw tuag yoog tuaj mus rau Luj Yam thiab. Tus tsov thiaj li nyooj ib suab nrov nrov tam sim ntawd dhia rhees tuaj mus mos kiag Luj Yam dua, tiam sis Luj Yam thiaj li dhia rhees tom ntej khaws nkaus tsob ntoo fiav si txawb ntua rau sab pem, ua ntawd tus tsov ces nrov kig koog rau sab nram hav, sawv tsees ua cas tus tsov tsis yog nkag li qub los ho sawv ntsug ntsos zoo li ib tug tib neeg, los kiag ob peb ruam pem no mas rov qab txawb ntua nrov kloog plaub txhais tes taw rau hauv av. Thaum no Luj Yam ntsia kiag xwb nws paub hais tias tus tsov ntawm no tsis yog tsov qus lawm. Ua li cas tam sim ntawd Paj Zib tiam sis tuaj txog ntua ntawd, qw nrov ib ab tuaj txog ntua thiab muab nws rab mus txuas los fiav yog teg yim taw rau tus tsov ho nyob kiag rau ntawm Luj Yam ib sab thiab. Luj Yam thiaj li tias, Paj Zib, koj tuaj dab tsi ntawm no na? Koj tsij khiav rov qab mus tsev, tam sim no phom sij heev. Ces Paj Zib ces yog teg yim taw, tsis paub piav li lauj, ib ce tshee nas tiam sis kuj haj cav ua heev kawg rau niag tsov thiab. Niag tsov thiaj li ntxi kaus nyas pom kiag plaub tug kaus los yuaj ces dawb paug luj nkaus li txha kws, nyooj nrov nge tuaj mus rau nkawd ob leeg. Thaum nyooj nrov nge ntawd xwb ces twb ua rau Paj Zib ceeb plhaw, nws thiaj li ntsiag zog tam sim ntawd thiab thaub qab zog ob peb ruam. Tiam sis ua cas Luj Yam saib kiag tus tsov ob lub qhov muag, mas nws ntsia ntsoov tuaj mus rau Luj Yam xwb. Tus tsov thiaj li dhia rhees tuaj mus rau nkawd ob leeg, tiam sis ua cas tus tsov ho pheej tab tuaj mus mos thiab tuaj mus tom Luj Yam xwb. Paj Zib los thaiv los nws cia li lug zog Paj Zib mus mos Luj Yam lawm xwb. Ces txawm pib ua rau Luj Yam xoom xaim hais tias, tus yawg ntawm no yog leej twg tiag, ntxim li nws yuav paub wb zoo, ntshe muaj neeg paub kuv es lawv xav sim kuv pob. Ces Luj Yam txawm tsis siv nws cov tub ntsuj tes taw lawm, nws thiaj li ua nws rab taus poob nthav tam sim ntawd nrov nkib nkheeb rau nram hav ces tus tsov thiaj li muab nws mos ntiag, nyooj nrov nkig nkaug tuaj mus rau Luj Yam tiam sis kuj tsis ntsiab Luj Yam qhov twg thiab. Tam sim ntawd ces Paj Zib thiaj li rho teb mus txuas niag tsov sab niag caj npab uas nws tos ntshua, ces txawm ua rau niag tsov nyooj nrov mlaug tam sim ntawd tuaj mus rau Paj Zib tab tom yuav luag muab Paj Zib ntsiab, tiam sis ua cas nws lub suab tsov txawm ntaug zog tam sim ntawd, cauj rua loj loj cia li maj mam qhaws. Ces nws txawm khiav kiag ntawm Luj Yam thiab Paj Zib nkawd rov qab nkag plho rau pem hav zoov ua rhij rhuaj rhij rhuaj mus lawm. Ces Paj Zib mam li sawv tsees los tsa Luj Yam. Luj Yam mam li ua tiag ua tiag peem tau rov qab sawv los ib ce tes to tag ntshav li ntshav xwb. Ces nkawd ob leeg mam li sib thiaj sib thiaj los rov qab los txog pem no ces nkawd cia li tsis ev nkawd cov taws li lawm. Nkawd kev los kev deeg los, Paj Zib mas txhawj Luj Yam kawg nkaus, maj mam yoog maj mam yoog Luj Yam. Tiam sis Luj Yam ces hauv nws paj hlwb tseem xav hais tias tus tsov ntawd yog leej twg tiag. Yog tias nws yog neeg phem los yog tias yog cov neeg uas tsis paub Luj Yam, mas nws yeej muab Luj Yam tom pas tas thaum nws rab taus poob ntawd lawm, thiab hais tias yog tsov qus ces yeej muab Paj Zib tom lawm. Tiam sis tus tsov ntawm no yuav tsum yog tsov neeg, thiab yuav tsum yog cov tsov uas paub Luj Yam thiab Paj Zib nkawd xwb, yog li ntawd nws thiaj li tsis xum ua phem rau Paj Zib. Tiam sis qhov uas txawv tshaj plaws es tus tsov no ho yog leej twg tiag? Luj Yam tab xav tej no los xwb lauj. Ua cas Paj Zib nkawd los txog ntua tsev xwb, ces hnub twb yuav luag poob ntawd lawm. Ces Paj Zib niam lawv twb los nram kiab nram khw los, ho nws tus nus Kim thiab nws txiv nkawd los twb rov qab los txog tsev tag. Tiam sis los txog ntua tsev xwb ces Paj Zib txiv twb rov qab mus xyuas nws cov hlua lawm lauj. Thaum Paj Zib nkawd los txog ntua tsev ces lawv pom kiag Luj Yam ua cas ntshav li ntshav xwb. Ces Paj Zib niam thiab Kim nkawd thiaj li los txais nkaus Luj Yam coj mus pw kiag rau ntawm lub txaj qhua thiab tsoo tshuaj tsuag tsuag coj los qhwv Luj Yam tej me qhov txhab, muab dej sov coj los ntxuav tej me ntshav uas khub kawg li ntawd. Ces Paj Zib niam thiaj nug tias, Me ntxhais, yog neb ua li cas es me tub cav tej nqaij no yuav to tag li no li? Ces Paj Zib mas piav ntuj, piav sab tes mas loj li loj ho, ib niag a mlaub nplaig ntev li no, kaus mas luj nkaus txha kws, ob lub qhov muag mas luj nkaus nrig, rua lub qhov ncauj loj loj li no, mas nws piav mas khw kawg nkaus li. Cov rau mas kawb kawb khawb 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 li no thiab, ncauj lub qhov ncauj loj loj li ntawd tom tom tom, ntsiab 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 niag muag cag tej no. Ces Paj Zib mam li muab rab niag txiav txiav no tej mus txiav niag qhov muag loj ntawd sab caj npab ces qhov muag loj mam li khiav mus lawm. Ces Paj Zib niam nkawd thiaj li hais tias, Puas yog tias neb ntsib tsov no? Paj Zib thiaj li ncaws ncaws hau hais tias, Yog kawg, niag tsov mas loj li loj. Paj Zib piav nws sab tes mas ntuj ua ob peb puag li. Paj Zib niam thiaj li nug tias, Loj npaum li cas? Ces tom thawj tias nyob rau ntawm Paj Zib lawv nram hav ces lawv txawm tu ib tug heev nyuj sib nraus uas loj loj nto nto nyuj ntawd lawm ntag. Paj Zib txawm tau tes kiag rau tus heev nyuj sib nraus ntawd hais tias, Niag qhov muag loj ntawd mas luaj nkaus li niag nyuj nrad ntag. Ua me ntxhais, ua cas neb yuav ntsib niag tsov loj ua luaj li? Ua lub ntuj lub teb chaws uas neb tseem muaj txoj sia dim rov qab los thiab, peb lub zej lub zos no twb tsis muaj tsov los lawm ntev lawm los sav. Ces ua cas lawv tseem sib sib tham li ntawd xwb, Paj Zib txiv tiam sis los tshwm plaws, rov qab nqa tau ib co nas ib co noog coj los pov pawg pes lug ntawd thiab tias, Ua me tub cav, yog koj ua li cas cas koj ntshav li vog li ko li? Luj Yam mam li tig saib kiag ua cas Paj Zib txiv uas yog Txej Dees twb rov qab los txog lawm. Ces Txej Dees thiaj li los kiag rau ntawm Luj Yam thiab tias, Me tub, yog neb ua li cas? Ces thaum Txej Dees los saib kiag Luj Yam tej me qhov nqaij tag nws thiaj tias, Ua, ntawm no yog rau tsov khawb los sav? Puas yog tias me ntxhais neb mus ntsib tsov no? Luj Yam thiaj li tias, Yog kawg. Nws teb tij los ntsiag to li ntawd xwb. Ces Paj Zib niam mam li yog tus uas piav hais tias nkawd mus ntsib li cas rau li cas, uas yog hnov piav los ntawm Paj Zib thiab xwb. Ces Paj Zib txiv txawm los hle zog nws lub tsho tshaj sab, hnav tib lub tsho npab luv, thiab mam li yog tus uas los tha tshuaj, pleev tshuaj rau Luj Yam, es kom Paj Zib niam mus ua hmo rau lawv noj. Tiam sis ua cas thaum Paj Zib txiv los hle kiag nws lub tsho ntawm nws sab caj npab sab laug, ho qhib qhov khaub hlab ntshav liab vog thiab. Ces Paj Zib niam thiaj tias, Koj txiv, ua cas koj sab caj npab ntshav ho liab vog li ko thiab? Koj niam, qhov no twb yog pom tas kuv mus suav yej suav ntxiab es tsis ua zoo saib, kuv nqis pob zeb es kuv rab riam hlauv los hlais xwb. Luj Yam mam li ua tib zoo saib, ua cas Txej Dees ob tug ntiv tes los raug txiav li thiab, thooj nkaus li tus uas thaum ntawd Luj Yam pom uas txawj txawj tes taw los pab Luj Yam ntawd ntag. Ua cas mam saib rau ntawm txej deev taub plig los txaij peb kab ib yam li Yaj Sab Luj uas yog Luj Yam txiv thiab. Ces txawm pib ua rau Luj Yam tsis tshua ntseeg siab txej deev pes tsawg lawm lauj. Ua cas tus txiv tsev los yog tus txiv hlob ntawm no yuav txawv ua luaj li? Qhov tseeb tiag tus tsov pas tas ces twb yog txej deev xwb ntag. Nws los yeej tsis tshua ntseeg Luj Yam pes tsawg, nws thiaj li xav los sim seb Luj Yam puas txawj yees ua tsov thiab Luj Yam cim puas tau nws cov tub ntsuj tes taw lawm, es Luj Yam lub hlwb los puas tau zoo li qub. Vim yog los ntawm kev tshuaj ntsuam ntawm nws lawm, mas Luj Yam lub hlwb yeej rov qab los zoo li qub lawm, tiam sis ua cas Luj Yam ho hais tias nws tseem tsis tau nco dab tsi li. Lub neej yav tas los lawm nws tsis paub, cim tsis tau lawm, ho nws cov tub ntsuj los tsuas yog cim tau tej thaum tej thaum uas ntsib teeb meem tej tes tej taw xwb. Ces los ntawm qhov teeb meem pas tas kuj ua rau txej deev ntseeg lawm hais tias Luj Yam yeej tseem cim tsis tau yav tag los tiag tiag ntag, vim Luj Yam twb tsis paub siv tes siv taw siv taus coj los tawm tsam nrog tsov li. Yog tias ib tug neeg muaj txuj mas nws yuav dhia rhawv rhees rau ub rau no fiav taus nrov fij fwj tuaj mus rau tus tsov xwb. Tiam sis Luj Yam ces tsuas muab rab taus coj los tiv zoo li ib tug neeg uas tsis muaj txuj dab tsi dog dig xwb, yog txhob muaj tus ntxhais los pab ces ntshe yeej nyuaj li lawm. Luj Yam los xav twj ywm rau hauv siab ho txej deev los yeej xav tej no twj ywm rau hauv siab thiab. Luj Yam thiaj li nug kiag tam sim ntawd tias, Txiv hlob, ua cas koj tus ntiv tes ntawm ko thiaj li tu tag li ko? Ces txej deev thiaj hais tias, Au me tub, qhov ntawm no twb yog hais tias thaum ib me nyuam yaus txhoj txhoj puab ua riam txiav raug xwb. Tiam sis nyob hauv Luj Yam lub siab ces nws tseem xav qee yam ua txawv txawv txog rau ntawm tus txiv hlob no hais tias nws yog leej twg tiag. Tiam sis Luj Yam kuj tsis kam yuav nug ntau. Ces twb dhau los tau ob peb hnub tom qab no ntxiv Luj Yam tej me qhov txhab ntawd twb rov qab nqawm tag. Vim yog tias Luj Yam yog ib tug neeg uas qhov txhab nqawm zoo kawg nkaus li, tsis muaj pes tsawg hnub xwb ces qhov txhab twb nqawm ua koj puab nti tag li lawm. Ces Luj Yam txawm xav tawm ib lub tswv yim, xav sim seb tus txiv hlob txej deev no puas yog neeg muaj txuj tiag, thiab nws yog leej twg ua cas nws yuav zais nws tus kheej ua luaj li. Ces hnub ntawd Luj Yam txawm nrog Paj Zib nkawd mus rau nram kiab nram khw. Luj Yam txawm mus yuav tau ib ce khaub ncaws uas yog ce khaub ncaws Hmoob Suav loj loj nthoov nthoov tas zog, thiab txawm mus yuav tau ib lub koos mom uas yog cov koos mom dua yuam xyoob. Ces tag kis lauj, Paj Zib txiv thiab nrog rau nws tus tij laug nkawd ho rov qab yuav mus rau tom nroog loj, yuav nqa lawv cov yeeb coj mus muag rau puag tod no. Ces txawm kom Luj Yam thiab Paj Zib nrog rau Paj Zib niam lawv mus ua teb ua ntej, mas lawv cov yuav mus ua lag ua luam no ua ntej lawv yuav tawm hauv tsev mus, lawv yeej saib caij saib nyoog zoo zoo seb hais tias koj yuav tawm lub sij hawm twg mus thiaj li yuav zoo. Ces hmo ntawd lawv kuj saib caij saib nyoog tas, tag kis mas yuav tsum yog li tav tshais laus los yog 8 moos 9 moos ntawd mam li sawv kev hauv tsev no tuaj mus, mas thiaj li yog lub caij uas zoo. Ces Txij Deej nkawd txawm tsis tau mus ho Luj Yam thiab Paj Zib lawv txawm mus ua ntej rau tom teb lawm lauj. Ua li cas tib pliag tas nkawd lub caij tua ces nkawd mam li ib leeg ib nra phwb teg tso tuaj mus lawm, tiam sis txoj kev uas yuav tuaj mus rau tom nroog mas ho yuav tau tuaj mus hla zoov hla tsuag thiab, kuj yog tib txoj kev uas tuaj mus rau tom teb lawm thiab xwb. Mus mus txog puag tom tog kev ces txoj mus teb mam li ncaim sab sis nce roob ntawd rau puag tod lawm, ho txoj mus tom nroog ces ncaim sab laug ntxhab nplav mus rau puag nram ub lawm thiab. Ua cas nkawd txawm tuaj tuaj txog rau ntawm ib thaj chaw tiaj tshwm tsawv thiab dav fo thiab ntag, tiam sis yog ib ncua kev uas loj tsawv ho hav zoov loj loj siab siab tas zog, tshav ntuj nrig ua li cas nkawd tuaj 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 txog ntua ntawd xwb, dhia rhees pem qaum kev los txawb ntua tib tug txiv neej yawg loj siab ntshua ntoo tib lub kaus mom, npoj ntsej muag zoo zoo hnav tib ce khaub ncaws suav. Tus neeg phem ntawd thiaj li thau zog nws rab ntaj tam sim ntawd nrov siab tawm plaws hauv duav los tau ntshis tuaj mus rau nkawd ob leeg. Ua li cas txawm hnov hais lus laus ntxhawv hais tias, Ntsej muag laus, thaum kawg kuv kuj nrhiav tau koj lawm thiab los sav. Qhov tseeb tiag koj los nyob no lawm xwb ne, tiam sis hnub no kuv rov qab tuaj nrhiav tau koj lawm. Hnub no ces yog koj hnub tuag. Thaum Txij Deej hnov kiag tus neeg phem ntawd hais lus li ntawd, ces txawm ua rau nws poob siab nthav lauj. Nws thiaj li ua ntej loo ntawm nws tus tub thiab ua dab teg thaiv tag nrho, txawm hais lus kiag rau tus neeg phem ntawd hais tias, Koj yog leej twg? Cas koj thiaj li los tav wb kev li no? Yog koj xav tau dab tsi tiag? Mas Txij Deej hais tib tug tshee na li ntshai ntshai tas zog, ho nws tus me tub los yeej tshee na tias, Txiv, zaum no yuav li cas? Txij Deej thiaj tias, Me tub, siab los, nws ib leeg xwb, wb ob leeg diam, nws yeej ua tsis tau li cas rau wb. Txiv, tiam sis nws muaj ntaj lauj. Txawm nws muaj ntaj los wb twb muaj riam thiab. Tsis ntshai me tub. Txiv, nyab tsam nws yog neeg muaj txuj ne, tej zaum nyaj yuav tsis yog me tub. Ces tus neeg phem ntawd thiaj li txawm hais kiag rau Txij Deej hais tias, Kuv tsis xav tau dab tsi ntawm neb, tiam sis koj yog neeg muaj txuj, koj cia li khiav ncaim ntawm peb los mus lawm. Koj xav tias koj yuav los nyob ib leeg li ko kom txog rau hnub tuag na los? Ces thaum no Txij Deej thiaj li txawm teb ntsawj teg ua nws, nws tus me tub xwb qwb ua rau Ab Kis ces hnov qab kiag tam sim ntawd lauj. Txij Deej thiaj tias, Os, qhov tseeb tiag yog nej pab pawg ko los sav, xav hais tias yog leej twg cas ho yuav paub kuv zoo ua luaj li. Koj yog Lim Thaij Tshuav cov neeg puas yog? Tos li koj niam yuav paub kuv zoo npaum ko. Ces tus neeg phem ntawd thiaj li hais tias, Zaum no lawv xa kuv tuaj yog tuaj muab koj tua pov tseg, vim koj ntxeev siab rau peb pab pawg lawm. Tam sim ntawd ces tus neeg phem ntawd thiaj li thau kiag ntag, nrov seeb tam sim ntawd dhia tuaj mus rau ntawm Txiaj Deev lauj. Txiaj Deev thiaj li thau kiag nws rab ntag, nrov seeb tam sim ntawd ntawm nws nraub qaum los mus, uas yog nws twb muab pav ntim zoo zoo rau hauv nws lub hnab es nyob rau nraum nraub qaum lawm. Nkawd ob leeg thiaj li thau zog ntag los sib thab, nrov nrib nreeb fiav sawv sim rau ub rau no. Tus neeg phem pem dhia hla lawm dhau plaws ntawm Txiaj Deev rau sab nrad, teb tsuas nws rab ntaj saum no tuaj mus. Tiam sis Txiaj Deev los thiaj li dhia rhees cug kiag nws rab ntaj nrov teeb tam sim ntawd ua rau nkawd ob leeg txawj nrov tij tauj rau tom ntej. Tus yawg neeg phem ntawd thiaj li dhia ntswj lees txiav kiag nws rab ntaj tuaj mus rau ntawm Txiaj Deev. Tiam sis qhov tseeb tiag Txiaj Deev los yog ib tug neeg laus xwb, nws txeej teg tua ntaj tshaj li kawg nkaus li. Nws thiaj li rov rov qab txawb ntua rau sab nraud, zam dhau plaws tus neeg phem ntawd rab ntaj, Txiaj Deev thiaj li teb lawg ntaj hauv no tuaj mus ua nws. Tus yawg neeg phem ntawd ib lub tsho ntawm qhov tsos ntawd ntuag nrov rhej tam sim ntawd ua rau tus yawg neeg phem no dhia ntswj lees txawb ntua rau sab pem. Tus neeg phem no thiaj li teb ntaus nrig tuaj mus uas yog lub nrig lawj xeeb nrov nphooj rau ntawm Txiaj Deev tam sim ntawd. Tiam sis zoo qhov uas Txiaj Deev muab nws rab ntaj coj los cug, ces ho xub raug rab ntaj ua ntej lawm, rab ntaj mam li tuaj raug Txiaj Deev hauv siab, ua nws ncho pawg lug, Txiaj Deev ces swb zog. Txiaj Deev thiaj li nres zog thiab tias, Koj tsis yog Lim Thaij Tshuav cov neeg los sav? Lim Thaij Tshuav tsis paub ntaus lawj xeeb, koj yog leej twg tiag? Ces tus neeg phem ntawd thiaj hais tias, Ntsej muag ruam, tom qab uas koj twb khiav tawm los lawm, xib fwb Lim Thaij Tshuav nws mam li qhia cov tub ntsuj ntaus nrig no rau peb sawv daws, koj thiaj li tsis tau kawm xwb. Tam sim ntawd Txiaj Deev thiaj li dhia ntswj lees tam sim ntawd pom nws sab tes tshee laim de ob peb teg xwb ua cas ya plhov cog xub koob tsaug nrov fij fwj tuaj mus rau pem tus neeg phem. Tus neeg phem ntawd thiaj li dhia ntswj lees tam sim ntawd muab nws rab ntaj coj los tiv cov koob tsaug ua nws nrov nrib nreej tam sim ntawd cov koob tsaug ces ya fiav fij fwj mus ntsia ntoo ntsia xyoob mas tawg nrov npig npha, ua rau tus yawg neeg phem no poob nthav los txhos caug ntua rau hauv av, rov qab sawv tsees, kuj tsis muaj ib tug xub koob tsaug uas yuav ntsia tau tus yawg neeg phem no thiab ntag. Txiaj Deev thiaj li khiav sa lam sab nrad los tam sim ntawd teb laim ntaj npaum nkaus li xob laim tuaj mus rau tus yawg neeg phem pem no, ua nws ces faj tsis yeej, nyuam qhuav muab kiag nws rab ntaj coj los cug los xwb nrov nreeb tam sim ntawd ua rau tus yawg neeg phem ntawd rab ntaj tu nrho, ho nws lub kaus mom ces ntuag rhe, tawg rhe ob sab ua rau tus yawg neeg phem no dhia rhees li ib tis deb rau tom ntej, poob nrov poog rau hauv av swb zog. Nws thiaj li kauv yeem ko taw ntiab kiag ntswj lees rov qab txawb ntua rau hauv av. Saib zoj ntawm nws pob kub ua cas ntshav ris sua tam sim ntawd raug Txiaj Deev rab ntaj muab hlais ua nws tos ntshuav ib qho me ntshav ces ntws si ntag. Txiaj Deev thiaj li teb nkaug ntaj tua tam sim ntawd rau tus neeg phem no, tiam sis nws dhia ntswj lees txawb ntua rau sab tod teb nrig lawj xeeb tuaj mus rau ntawm Txiaj Deev thiab. Txiaj Deev los thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb ntaus kiag tuaj mus ua nws tuaj mus sib raug nrov npij nphooj tam sim ntawd, ua rau nkawd nyias thim nyias. Nkawd nyuam qhuav nyias thim nyias xwb ua cas Txiaj Deev twb tim sim rov qab dhia ntswj lees tua kiag tus koob tsaug tuaj mus teb ntse ntsees rau ntawm tus yawg neeg phem ntawd sab xub pwg sab xis, ua nws tshab plaws tus koob tsaug yuav luag dhau. Ces tus neeg phem no thiaj tias, Koj tshab li kawg, tiam sis peb cov neeg txawj txuj tsis tau tas rau kuv. Nws thiaj li hle zog nws lub kaus mom uas nws ntoo ntawm taub hau fiav nrov fwj npaum nkaus li yuj nplais ntoo tuaj mus rau ntawm Txiaj Deev. Txiaj Deev thiaj li siv kiag nws rab ntaj teb laig hauv no tuaj mus ua nws lub kaus mom ces tawg nrov poog tam sim ntawd thiab nrov nphooj rau Txiaj Deev hauv siab thooj txhi tib lub sij hawm. Txiaj Deev thiaj li thaub ncho nram hav, ntog nreem sawv tsees tau kiag los, xam qhov twg ua cas twb tsis pom tus neeg phem ntawd lawm. Thaum no ces txawm pib ua rau Txiaj Deev pib ntshai lawm hais tias ntshe yog nws cov neeg rov qab tuaj nrhiav raws tau nws lawm. Ces Txiaj Deev cia li ua siab tsis mus tom ntej, ces nws rov qab los txog rau ntawm nws tus tub, nws rov qab teb lawg xib teg rau tus tub xwb qwb ua nws tus tub rov qab hnov dheev los. Mas cov tub ntsuj ntaus xwb qwb kom txhob hnov, los yog hais tias kom looj hlias li no mas yog yam uas kawm nyuaj kawg nkaus. Yog thaum koj kawm tiav lawm mas siv yooj yim kawg, tiam sis yog tias koj tsis tshaj li txaus ces koj muaj peev xwm ntaus tau lawv tuag tau, uas yog tsa tsis tau rov qab sawv los lawm. Ho yog cov xib fwb uas tshaj lij heev, ces koj tsuas yog maj mam tej ntaus tej taum lawv, tsis hais xwb qwb los yog hauv siab qhov tsos nrab qaum, los yog duav tej no, koj muaj peev xwm ua rau lawv txhav tau. Vim yog nyob rau ntawm peb tib neeg cov leeg, ces nws muaj ntau txoj uas yog sib qhaib los sib khi heev. Tsuas yog koj taum kiag ib txoj leeg mus khi rau ib txoj, ces yuav ua rau tus neeg ntawd leeg sib ntswj los yog leeg sib khi, ces thiaj li ua rau nws txhav, nti tsis tau, yog nti ces mob, ces nws thiaj li yuav tau maj mam yoog li ntawd mus kom ntev loo, yog tias lawv tsis los tso, ces yeej nyob li ntawd tas li. Ho kuj muaj tej qho ces nyob ntev ntev mus ib pliag kuj txawj plam thiab. Ces thaum Txiaj Deev los tsa tau nws tus me tub Ab Kim li ntawd, ces nkawd thiaj li rov qab los lawm xwb lauj. Ab Kim nug rau nws txiv hais tias, Txiv yawg ua cas wb ho tsis mus lawm? Ces Txawj Dees thiaj tias, Me tub, kav liam wb tuaj tsis zoo caij tsis zoo nyoog es wb rov qab. Mas qhov tseeb tiag Txawj Dees yeej yog ib tug neeg uas muaj txuj los lawm ntev, tiam sis nws zais nws tus kheej tsis qhia rau leej twg paub xwb, tab txawm tias nws poj niam me nyuam kiag los xij. Nws tus me tub Ab Kiv yog ib tug me nyuam uas hu tau hais tias tsis tshua ntse txaus pes tsawg los yog hais tias tsis tshua txwm puas, hais lus qeeb qeeb, mus kev los qeeb qeeb tib tib niag pam peem las, kawm dab tsi los kawm tsis tau. Ces Txawj Dees thiaj li tsis qhia dab tsi rau nws tus me tub li, thiab vim nws xav hais tias nyob tsam nws qhia cov txuj ci no rau nws tus me tub tag, ces ho yuav muaj kev phom sij txog rau nws lub neej txoj sia thiab. Ces nws thiaj li ua siab tsis qhia. Thaum xub nws ho yuav pib qhia rau nws tus me ntxhais uas yog Paj Zib, uas yog ib tug me ntxhais uas muaj cim xeeb zoo heev thiab ntse kawg nkaus, tiam sis nws tus me ntxhais ho hais tsis tau lus lawm thiab lauj. Ces nws thiaj li ua siab khaws cia tsis tau qhia rau leej twg. Qhov tseeb tiag tus neeg uas los sim los ntaus nrog Txawj Dees ntawm no ces twb yog Luj Yam xwb. Nws twb nyiag mus yuav tau ib rab ntaj coj los npaj tseg ua ntej lawm. Ces hnub no lawv tuaj mus teb, lawv nyuam qhuav pib mus teb me ntsis xwb ces Luj Yam txawm hais rau Paj Zib thiab Paj Zib niam nkawd tias Luj Yam muaj tsau mob plab, ces tos Luj Yam pais sub tsuag me ntsis tso. Ces thaum Luj Yam los mus sub tsuag nws thiaj li los hloov cia khaub ncaws ntawd lawm thiab npaj mus nyob puag nram kev tos Paj Zib txiv uas yog Txawj Dees ntag. Thaum nkawd sib kom txuj li ntawd, tej lus uas Paj Zib txiv tau hais los tias yog neeg lim thaij tshuav cov neeg ntawd, ces Luj Yam yeej tsis paub ib qho dab tsi li. Nws tsuas yog lam teb lam tau lam hais kom raws li Txawj Dees tej lus xwb, nws yeej tsis paub tias cov neeg ntawd yog leej twg. Dhau los ntawm kev sib tw zaum no lawm, thiaj li ua rau Luj Yam ntseeg tau hais tias Txawj Dees yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj txuj nyob rau qhov twg tiam sis ntshe nws khiav tawm los mus nyob zoo li pej xeem dog dig li no lawm xwb ntag. Thaum Luj Yam los txog, ces nws thiaj li dam tau ib co pos coj los khawb nws lub taub pliag thiab muab av pleev pleev me ntsis. Ces nws thiaj li los dag rau Paj Zib thiab Paj Zib niam nkawd tias yog nws mus plob sab es xyov yuav ua li cas ua rau nws kiv taub hau. Ces Luj Yam cia li ntog mus tsoo rau ib sab pob tsuas thiab nyom nws sab caj npab, ua rau nws sab caj npab sab xis ntawd cia li tsis tshua muaj zog lawm. Mas qhov tseeb tiag yog raug tus xub koob tsaug xwb. Ces lawv kuj los ua teb ib hnub ces hnub no Luj Yam sab caj npab sab xis ces yeej ua tsis tshua tau zog lawm, tsuas yog siv sab laug los ua teb ntau xwb. Ces ib hnub yuav tsaus ntuj lawv txawm npaj los tsev. Thaum yuav rov qab los tsev ces lawv txawm nog tau ib leeg ib kawm pob kws ntsia ntsia tas zog, ua cas Luj Yam txawm los ev kiag nws kawm, nqa hlo khuam nkaus ntawm xub pwg ua cas Luj Yam ntog nrees tam sim ntawd, vim yog nws sab xub pwg mob dhau lawm, teem tsis tau khoom hnyav nqa tsis tau khoom hnyav li. Nkawd thiaj tias, Tub, cas yog ua li cas rau koj lawm? Ces Luj Yam thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, tiam sis ntshai yog pas tas kuv ntog ntawd es nyom kuv sab xub pwg, ua rau kuv sab xub pwg thev tsis tau lawm xwb. Lawv kuj rov qab sib phoj sib phoj sib pheej los kuj los tim tsev lawm thiab. Ces ua li cas thaum lawv txog ntua tsev xwb twb pom Txawj Dees thiab Ab Kiv nkawd nyob ob tug me zoo li cas hauv tsev tos lawm. Ces Paj Zib niam thiaj li tias, Koj txiv, twb hais tias neb yuav mus puag tom nroog loj no ne, ua cas neb ho tsis mus? Paj Zib txiv twb tsis tau teb Paj Zib niam cov lus nug ntawd, ces nws twb txawm hais tias, Me tub, cas yog ua li cas lawm? Paj Zib niam thiaj li hais tias, Twb yog pas tas peb mus ua teb es me tub Cav mus plob sab no, nws nplees pob zeb ntog mus tsoo nws lub pob kub thiab nyom nws sab xub pwg me ntsis, peb thiaj li muab nws qhwv taub hau li ntawd xwb. Ces Txawj Dees kuj tsis nug dab tsi ntxiv lawm. Nyob rau hmo no lawv txawm los noj hmo, ua cas Luj Yam txawm los daus mov noj. Mas suav txij ntua li thaum Luj Yam tuaj nrog lawv nyob mas xyov yog Luj Yam ua li cas lawm, nws cia li qab qab los tas zog ho noj mov ntau ntau kawg nkaus. Tiam sis ua cas hmo no nws cia li noj mov me me, ho Luj Yam cia li daus tsis tau, zaub tsis tau mov coj los noj. Yog daus dej hauv ces sab tes yeej tshee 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 txog qhov uas cov dej ces yeej nchuav tag hauv ntej rab diav yuav los ti qhov ncauj. Txawj Dees thiaj li nug rau Luj Yam hais tias, Tub, yog koj ua cas koj ho yuav mus tshee tag npaum ko? Luj Yam thiaj tias, Hlob, tsis muaj dab tsi, tiam sis ntshe yog pas tas kuv ntog li ntawd es nyom kuv sab xub pwg, thiaj li ua rau kuv sab caj npab tsis muaj zog txaus es nws thiaj li zoo li no xwb. Koj ntog nyom li cas ho yuav nyom raug koj sab xub pwg hnyav tag npaum ko mas? Yog mob npaum ko ces los kuv nrhiav tshuaj rau cov wb mam li noj mov, nyob tsam koj tsis zoo noj mov. Tau los hlob, pas tas niam hlob nkawd twb muab tshuaj me ntsis qhwv ces twb khais zog lawm, es kuv mam li sim sab laug coj los noj, twb noj mov lawm ces noj mov tas tso yuav cas mas ua. Ces Luj Yam txawm hloov zog tes coj los noj mov. Sab laug ces Luj Yam twb tsis tshua swm pes tsawg, daus mov daus dej tej mas diav qaij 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 tas zog. Ces thaum no Luj Yam thiab Txawj Dees nkawd ob tug me no txawm pib ceeb nyeej, pib sib xoom xaim, koj los soj kuv, kuv los soj koj lawm lauj. Paj Zib niam thiaj li tias, Koj txiv, koj sim qhia los seb pas tas yog neb, ua cas neb ho tsis mus na? Koj niam, tsis yog tias tub tsis mus ho wb twb mus, tiam sis mus txog tom kev ces ho mus ntsib me ntsis teeb meem, es wb thiaj rov qab los lawm xwb. Ces ib pliag noj mov tag Txawj Dees txawm yuav los saib Luj Yam sab xub pwg seb yog ua cas ho yuav mus mob ua luaj li. Tiam sis Luj Yam kuj tsis kam rau Txawj Dees saib thiab, vim nws paub tias yog Txawj Dees saib lawm ces nws yuav tsum paub hais tias qhov mob ntawd yog nws ua xwb. Ces Luj Yav kuj yig lwj yig liam, ces Txiaj Dees kuj tsis tau muab tshuaj rau thiab. Txiaj Dees mas xoom xaiv tias nyaj tsam Luj Yav yog neeg muaj txuj, es nws ho lam mus ntsib tus neeg phem uas pas tas uas Txiaj Dees ntsib ntawd thiab, ces nws thiaj li yuav thov saib. Tiam sis Luj Yav ho ntshai tias nyaj tsam Txiaj Dees paub hais tias tus neeg phem ntawd yog Luj Yav thiab, ces Luj Yav kuj yig lwj yig liam. Tiam sis dhau kiag tau los tau peb hnub tom qab ces Luj Yav sab caj npab xis ntawd tuag kiag lawm lauj. Tej me ntiv tes ces yeej tso tsis tau li lawm, vim yog cov xub tshuaj xub koob tsaug ntawd nws yog cov xub tshuaj muaj kuab kawg nkaus li. Yog tias tsis muaj tshuaj thim ces thaum kawg yeej kawg tuag xwb. Ces thaum no Luj Yav haj yam ua tsis tau hauj lwm dab tsi lawm, ces Txiaj Dees mam li los saib Luj Yav ua tsis tau tes li cas thiaj li yuav tsum tau nyoo rau Txiaj Dees saib thiab kho. Thaum Txiaj Dees los saib kiag Luj Yav ntsej muag twb puas tsus hais tias nyaj tsam nws yuav paub Luj Yav lawm. Txiaj Dees saib kiag lub qhov mob ua cas thaum xub mas yog tus xub koob tsaug nkaus xwb, tiam sis tam sim no lub qhov ces khoob hoom nkaus ntiv tes, lub qhov ces dub nciab rau hauv ub lawm. Ces Txiaj Dees thiaj hais rau Paj Zib lawv tias nej sawv daws tawm sab nraud, es cia kuv kho Luj Yav tus mob no kom tiav tag tso nej mam li nkag los. Ces lawv txawm tawm rau sab nraud thiab muab qhov rooj kaw rau lawm. Txiaj Dees thiaj li mam ntxhi yau rau hauv Luj Yav pob ntseg thiab hais tias, qhia los rau kuv soj, puas yog tias hnub ib koj ntsib tus neeg phem no thiab puas yog? Tsis txhob zais kuv, puas yog tias koj tau nrog tus neeg phem muaj txuj ntawd sib kom txuj thiab? No Luj Yav lub siab mas ib nyuag loj zog thiab hais tias yog kawg, twb yog tias kuv ntsib tus neeg phem ntawd es kuv raug nws cov koob tsaug thiab thiaj li zoo ntawm no. Ua yuav me tub Cav, cas koj tsis qhia li ko thaum ntxov rau kuv, es kuv thiaj li yuav paub nrhiav tshuaj rau koj no. Qhia los rau kuv soj koj ntsib nws li cas? Ces Luj Yav txawm hais tias, kuv mus plob sab ces pom nws khiav vig vig voog voog los, kuv ceeb plhaw ces kuv txawm khiav, ces nws thiaj li nthe nqho hais tias kuv yog leej twg. Ces kuv tsa tes hlo thiab hais tias kuv yog neeg tuaj ua teb tuaj plob sab xwb, es thov nws txhob ua phem li cas rau kuv. Ces nws txawm hais tias kuv puas paub nws, kuv tias kuv tsis paub. Ces nws txawm tua kiag tus koob tsaug li ntawd tuaj mus rau kuv, ua nws ntsia ntsees rau kuv sab xub pwg ces kuv peem, kuv tab tom khiav ces kuv thiaj li dawm hmab ntog, kuv lub taub hau thiaj li mus tshiav pob zeb thiaj li to li ntawd ntag. Yog ua cas tus neeg phem ntawd yog leej twg txiv hlob, koj paub nws thiab los? Txiaj Dees thiaj tias tus neeg ko kuv tsis paub nws, tiam sis nws los tav wb kev, ces wb tau muaj lus sib cav sib ceg me ntsis. Mas kuv ntsia lawm mas ntxim li nws yuav yog cov neeg zais. Kuv thiaj hais rau nws hais tias yog nws tsis zam kev ces kuv yuav mus qhia rau neeg zej zog kom lawv sawv daws paub txog nws. Ces nws thiaj li ntshai thiab khiav los lawm. Thaum no kuv ntshai tias nyob tsam mus tom ntej yuav ntsib teeb meem ces kuv thiaj li kom me tub Ab Kim wb rov qab los tsev lawm xwb. Nkawd ob tug ntawm no los koj dag kuv, kuv los dag koj thiab xwb, nyias los zais nyias qhov. Muab xav los kuj ntse kawg tiam sis muab xav los los kuj ruam kawg nkaus li thiab. Ob leeg twb los sib ntsib lawm los yeej tsis sib paub li. Koj los haj cav dag koj zaj khwm kawg, kuv los haj cav dag kuv zaj thooj kawg li thiab. Tiam sis muab xav los lawm ntxim li Luj Yam yuav ntse zog Txiaj Dees, vim yog Luj Yam paub hais tias tus ntawd yog Txiaj Dees lawm, tiam sis Txiaj Dees ho tsis paub hais tias tus ntawd yog Luj Yam. Ces Txiaj Dees thiaj li mus muab tau nws ib co tshuaj ua hmoov taws coj los nphoo kiag rau Luj Yam lub qhov nqaij ntawd, ces txawm muab kiag ib co hmoov leej faj coj los nphoo kiag lawv qab, txawm muab kiag tw taws coj los zes kiag ci nrov voog tam sim ntawd ntawm Luj Yam lub qhov nqaij uas to ntawd. Hnov mob tsis mob Luj Yam mas ntsa ib suab nrov tsis nrov. Txiaj Dees thiaj li teb npuag rau ntawm lub qhov nqaij uas ceem ci ci nplaim taws ntawd, nrov nphooj tam sim ntawd ntawm hauv siab ua nws tshab plaws rau nraum nraub qaum, ntws siv cov kua ntshav dub nciab nyeem toom ntseeg nkaws. Txiaj Dees ua li ntawd peb zaug, ua nws zaum thib peb ces mam los kiag cov ntshav liab ploog. Ces Txiaj Dees thiaj li muab khaub hlab coj los so kiag cov ntshav liab ntawd tag ces mam li muab cov tshuaj qub ntawd coj los nphoo rau sab nraum nraub qaum thiab. Ces kuj muab hlawv ib yam nkaus tag nrho, ua rau lub qhov nqaij laus kiag lawm. Ces mam li muab tshuaj ntsuab coj los npog rau, muab khaub hlab qhwv. Ces Luj Yam mam li hnov tau tias nws sab caj npab rov qab muaj zog me ntsis, cov ntiv tes mam li co tau. Txiaj Dees thiaj hais rau Luj Yam tias, Me tub, tom ntej no mus yuav mus qhov twg los qhov twg los ua twb zoo saib thiab, vim tej zej tej zos no muaj neeg phem coob heev. Luj Yam thiaj li tias, Ua li ntawd mas txiv hlob. Ces ua li cas twb dhau ntawd los tau ntshe muaj li 10 tawm hnub tom qab no lawm, Luj Yam sab caj npab ntawd twb zoo nqaws rov qab los zoo li qub, rov qab muaj zog zis lawm ntag. Ua cas txawm nyob nyob los muaj ib hnub tav su nrig, Luj Yam thiab Paj Zib nkawd txawm mus ntxhua khaub ncaws puag nram kwj ha los. Ua cas nkawd txawm los txog rau tom tog kev, ces txawm ntsib ib tug txiv neej laus taws lawm ntag, ntshe yuav yog phab ib yam li Yaj Sab Luj uas yog Luj Yam txiv ntawd lawm, kuj hnav khaub ncaws Hmoob dog dig li cov neeg hauv zos thiab xwb. Ces nws txawm los rau ntawm Luj Yam thiab Paj Zib nkawd thiaj tias, Me tub thiab me nyab, nres kuv nug neb me ntsis tso. Ces Luj Yam txawm tias, Muaj dab tsi os txiv hlob? Hauv nej lub zos no koj puas paub ib tug txiv neej lub npe hu tias Lis Xeem no? Luj Yam xav xav, Luj Yam tias, Kuv tsis paub thiab os txiv hlob, vim rau qhov hais tias kuv los nyuam qhuav los nyob rau hauv lub zos no tsis ntev thiab xwb, paub cov neeg tsis thoob thiab. Au, li ntawd puas yog? Yog li ntawd kuv mam li muab duab los rau nyab neb saib seb neb puas paub. Mas tus txiv tsev ntawd xav hais tias Luj Yam nkawd ntshe yog niam txiv no, Ces nws thiaj li thau kiag tau ib daim duab uas kos tau thoob thoob tas zog coj los cev kiag rau Lub Yas nkawd saib. Thaum Lub Yas saib kiag lauj ua cas daim duab hauv no ces thooj nkaus li txiv hlob Txiaj Dees ntag. Ces Lub Yas thiaj li txawm rov qab muab npog nkaus thiab cev kiag rau tus txiv neej ntawd thiab hais tias, ntshe kuv tsis tau pom dua hos, thiab ntshe lub zos no tsis muaj tus zoo li ko. Tiam sis thaum ntawd ces Paj Zib twb paub kiag lawm. Paj Zib txawm teb npuag Lub Yas thiab piav piav tes rau Lub Yas hais tias, niag nyob hauv daim duab hauv ces twb yog Paj Zib tus muaj cag no nyob tom tsev xwb. Ua cas Lub Yas thiaj tias Lub Yas tsis paub no? Tiam sis tus txiv hlob uas los noog daim duab ntawd ces nws ho tsis paub txog qhov piav tes no lauj. Nws tsis nkag siab hais tias Paj Zib piav li cas. Ces nws txawm hais tias, tub, es koj nyab hais dab tsi no? Cas kuv tsis nkag siab? Puas yog hais tias koj tus poj niam tsis txawj hais lus? Os txiv hlob, yog kawg mas twb yog hais tias nws hais tsis tau lus, nws piav tes hais tias nws tsis tau pom dua niag muaj cag zoo li ko dua na. Li ntawd ces wb maj thiab wb mus lawm txiv hlob. Ces Lub Yas nkawd txawm lug zog ntawd los mus lawm. Mas nkawd cov lus nkawd sib tham Paj Zib yeej paub txhua los. Paj Zib ntsia ntsia Lub Yas tag nws kuj luag luag rau Lub Yas, vim Lub Yas haj cav lees hais tias Lub Yas yog nws tus txiv thiab. Tiam sis qhov tseeb tiag yog tim tes tim taw Lub Yas tsis pom qab ua cas, nws lam tau lam lees lam tau lam hais kom dhau los ntawm nws lawm xwb, vim Lub Yas paub hais tias tus ntawm no ntshe yuav tsum yog neeg phem lawm ntag. Ua cas Lub Yas nkawd nyuam qhuav los txog ntua xwb, tseem los ziab ziab khaub ncaws. Nyuam qhuav ziab khaub ncaws tag ces tab tom los npaj ua su, Lub Yas twb tsis tau coj tej teeb meem no coj los piav qhia rau txiv hlob Txiaj Dees paub. Ces ua cas Txiaj Dees nws tseem zaum nyob rau ntawm qhov rooj zob zob ib co qhaub, ib chim npaj yuav coj mus cuab nas no, ua cas txawm muaj kiag tus tub hluas nqa kiag tau ib daim ntawv khiav khiav los rau ntawm Txiaj Dees thiab hais tias, txiv hlob Txiaj Dees, muaj ib tug txiv hlob tuaj txog puag nrad, nws hais tias kom kuv pab faj tsab ntawv no nqa los rau koj no. Ces Txiaj Dees txawm tias, yog leej twg na tub? Xyov, kuv twb tsis tau pom dua niag neeg ntawd thiab. Nws tias kom pab nqa los rau koj xwb no, thiab nws tseem muab koj lub npe hu hais tias Lis Xeem no thiab. Cas niag neeg ntawd txawv ua luaj. Thaum Txiaj Dees hnov dheev li no ces txawm ua rau nws poob siab nthav lawm ntag. Ab, cov neeg uas paub kuv lub npe hu tias Lis Xeem no, tsuas yog cov neeg nyob qub teb qub chaw puag pem Tuam Tsho teb xwb thiaj li paub. Los yog hais tias nws txawm xav kiag tau li no ces nws txawm nres nkaus thiab hais tias, li ntawd mas ua tsaug tub. Ces tus tub ntawd txawm rov qab khiav khiav sa las rov qab mus lawm. Tom thawj ntawd Lub Yas tab tom los txog ntua ntawd thiab ces Txiaj Dees txawm muab kiag tsab ntawv coj los nthuav saib kiag, ua cas sau ntawv suav li ntawv suav xwb. Ho ua cas txawm nrag kiag tau Txiaj Dees daim duab los kiag rau ntawm daim ntawv ntawd. Ua cas cov txeej teg nrag duab ntawm no twb thooj nkaus li daim puas tau lawv muab rau Lub Yas nkawd saib tom kev thiab xwb. Thaum Txiaj Dees thau coj los nthuav nyeem tag nrho li ntawd, ces nws txawm muab zuag zog nyem ua kiag ib pob thooj coj los pov rhees rau hauv qhov cub lawm. Ces Lub Yas txawm pib xoo xais Txiaj Dees lawm ntag, hais tias yuav tsum yog muaj teeb meem li cas tshwm sim rau nws xwb. Yog tsis li ntawd yeej tsis lam yuav muaj neeg tuaj nug txog deb tag npaum no es yuav nqa duab tuaj nrhiav li ntawd thiab tsis tas li ntawd cov ntawv ntawm no los tseem yog ntawv suav li ntawv suav thiab xwb. Ces lawv txawm los noj su tag nrho xwb, Txiaj Dees txawm hais rau Txiaj Dees poj niam lawv sawv daws hais tias, koj niam nej nyob nawb, es noj su tas no ces kuv yuav mus suav kuv cov ntxiab thiab cov yej. Ib chim yog tsis pom kuv los no ces nej kav tsij noj nej hmo, nej pw nej os. Yog chim kuv tsis los ces tej zaum kuv mus rau nram teb, kuv pw nram teb lawm, tag kis sawv ntxov kuv mam li los. Nyob no ces nco ntsoov nthe ob tug me nyuam kom tsim txiaj thiab. Ces Txiaj Dees noj mov tsuag tsuag tag nrho, nws txawm mus npaj tsuag tsuag hnav kiag nws cev khaub ncaws, yuav npaj mus cuab ntxiab ntawd lawm ntag, siav kiag rab riam rau ntawm duav, hnav kiag lub tsho sab sab loj loj ntoo kiag lub kaus mom rau saum taub hau. Ces Txiaj Dees txawm mus duj duam duj duam rau puag tim ub lawm lauj. Ces ua cas lawv noj mov tag nrho, Lub Yam mas saib kiag ua cas Txiaj Dees ho tsis nqa Txiaj Dees cov qhaub. Lub Yam thiaj hais rau Paj Zib niam nkawd tias, niam hlob, ua cas hlob twb mus cuab ntxiab no hlob tsis nqa hlob cov qhaub ne? Ub, ntshe koj hlob tsis nco qab lawm xwb os. Ces Lub Yam thiaj tias, ub, yog li ntawd ces ntshe hlob tsis nco qab lawm tiag, cia rau kuv mam li nqa kiag khiav mus caum hlob seb. Ces Lub Yam txawm nthos nkaus cov qhaub ntawd thiab txawm khiav sa lam tuaj mus caum Txiaj Dees lawm ntag. Ces ua cas Txiaj Dees tuaj txog ntua rau tim ntug zos xwb, nws xam zoj pem xam zoj nrad tsis muaj neeg lawm. Ces Txiaj Dees txawm lug zog rau pem qaum kev thiab phab ntug nplas ntawd tuaj lawm lauj. Txiaj Dees tuaj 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 raws phab ntav roob ntawd nto plaws rau saum ib lub zeeg tiaj dav fo. Ua cas tuaj mus txog ntua rau saud, ua cas saib kiag tom hauv ntej no sawv nres nrheev xya leej nkaus, tib co txiv neej yawg hnav tib co khaub ncaws dub, npog ntsej muag zoo li zoo, ib leeg ev ib rab ntaj nyob rau nraum nraub qaum. Lawv cov ntaj no mas yog tib co ntaj uas luaj nkaus li ob nti los yog ob nti ntau no xwb, ntev nkaus li txhais npab ho tus ko ntev nkaus li ob dos txhais. Rau leej sawv nyob rau nram qub qab, ho tus thib xya ces sawv nyob kiag rau pem hauv ntej. Tus pem hauv ntej no nws ev rawv ob rab ntaj loj sib nrag nroos nyob rau nraum nraub qaum. Ces nws thiaj li hais tias, puas noj qab nyob zoo thiab me kwv Lis Xeem, ncaim ntev kawg lawm tsis tau sib ntsib, koj zoo li cas lawm xwb? Lawv muab Txiaj Dees hu hais tias Lis Xeem no, ces Txiaj Dees thiaj li hais tias, Lis Koob Meej, suav txij ntua li thaum kuv ncaim nej los lawm, ces kuv yeej los ua neej nyob kaj siab lug, nyob dawb huv, tsis zoo li nej cov dab ko lawm. Ces tus thawj ntawd mas nws lub npe hu tias Lis Koob Meej no, nws txawm luag luag ob peb suab thiab tias, Koj muaj plhus kawg yom, koj tsis nco qab hais tias koj ob sab tes tsuas ntshav ntau npaum li cas lawm. Koj nyuam qhuav ncaim peb los nyob tsis pes tsawg xyoo xwb, koj tiam sis muab peb hu hais tias dab lawm no los? Tau kawg, hnub no txawm peb yuav yog dab rau koj los puam chawj, tiam sis koj yuav tsum nrog peb rov qab mus ntsib xib fwb. Ces Txaij Deev thiaj li tias, Kuv tsis mus lawm, nej yuav ua li cas rau kuv? Lis Koob Meej thiaj li tias, Koj tus ntawd ko, yog yuav nrog koj hais lus zoo zoo xwb yeej tsis tau. Tej zaum koj yuav tsis nco qab tau hais tias yav tag los kuv tus ntawm no txeej teg tua ntaj tshaj li li cas lawm. Ces Txaij Deev thiaj hais tias, Kuv tseem nco tau kawg hais tias koj tus ntawm ko yog ib tug neeg uas lim hiam thiab txias ntshav kawg nkaus li. Txeej teg tua ntaj los nyuag dog dig xwb, tiam sis qhov uas tshaj plaws yog koj lub siab lim hiam. Cia rau hnub no kuv mam li muab koj tua pauj rau kuv cov poj niam tub se thaum ntawd ua rau koj muab tua tuag. Tam sim ntawd ces lawv xya leej thiaj li dhia zom zaws thau lawv cov ntaj los fij fwj los rau ntawm Txaij Deev. Txaij Deev thiaj li thau zog nws rab ntaj ntawm nrab qaum los nws nws tsho ntuag nrov rhej tam sim ntawd tib rab ntaj dawb paug fiav nrov fij fwj los mus nrog lawv sib tawm tsav. Tiam sis lawv xya leej no ces txeej teg yeej sib nrawg nroos, vim txog txij lawv tuaj no ces lawv yeej xaiv tib co uas txeej teg siab siab tuaj thiab xwb. Muaj ib tug teb ntag hauv Txaij Deev sab duav, ho ib tug teb ntag saum Txaij Deev lub caj dab thooj txhij tuaj mus. Txaij Deev thiaj li dhia ntswj lees tam sim ntawd, zam dhau plaws txawb ntua sab tod nws ob rab ntaj ces txiav yuav los raug Txaij Deev. Txaij Deev thiaj li teb ntag ua nws ib tug ntawd taub hau tu nrho, ntshav mas txhawv zaws npaum nkaus li xaim dej tawg xwb, vau nrov kloog tam sim ntawd rau hauv av. Thaum no ces tshuav tsib leeg lawm xwb lauj. Ces tsib leeg ntawd thiaj li txawm nkag los vij vog rau ntawm Txaij Deev. Lawv thooj txhij dhia thiab tsuav lawv cov ntaj tuaj mus, tiam sis Txaij Deev los kuj zam thiab thaiv dhau tag, tsoo tawm plaws los rau sab nraum no. Tam sim ntawd tus tij laug hlob uas yog Lis Koob Meej thiaj li teb tua kiag tus koob tsaug tuaj mus nrov fwj rau ntawm Txaij Deev. Txaij Deev thiaj siv kiag nws rab ntaj thaiv nrov nreeb tam sim ntawd, ua nws nws dhia ntswj lees nrov poog rau av. Thaum lub sij hawm Txaij Deev tseem poob nrov poog rau av, ces txawm muaj kiag tug nqa ntaj teb dhia los nkaug kiag Txaij Deev, tiam sis Txaij Deev thiaj li nqus zog nws lub nrig ntaus hov tuaj mus ua nws nrov nphoob tam sim ntawd. Ua nws tus neeg ntawd ces daig nrheev thiab poob nthav nrov poog, tuag xyab hlua zooj nyoos tam sim ntawd. Txaij Deev nyuam qhuav sawv tau kiag los xwb, ua cas tus tij laug hlob twb rov qab tua kiag tus koob tsaug ya nrov fwj tuaj mus rau ntawm Txaij Deev. Txaij Deev thiaj li dhia ntswj lees txawb ntua rau sab tod, tus koob tsaug ntawd dhau plaws mus ntsia nkaus ib tsob ntoo sab nrad, tiam sis ua cas tus thib ob twb ntsia nkaus rau Txaij Deev sab hauv caug lawm lauj. Ua rau Txaij Deev txawb ntuag tiam sis ho ntog nreem. Ces Lis Koob Meej thiaj li dhia rhees thau kiag nws ob rab ntaj nram nrab qaum tuaj mus, nrov fwj tuaj mus rau ntawm Txaij Deev. Txaij Deev thiaj li sawv tsees muab kiag nws rab cug hlo, nrov nreeb tam sim ntawd nkawd ob leeg thiaj li dhia rhees kauv pes yees, sib thav ntaj fwj fwj rau ub rau no. Txaij Deev sab laug thiaj li cev tes los rho kiag tus xub koob tsaug pov tseg kiag, ho sab xis ces tseem tuav rawv rab ntaj los nrog Lis Koob Meej sib thav nrov nrib nrib nreeb nreeb. Tam sim ntawd xwb ces tseem tshuav lawv ob peb leeg thiaj li los sib koom teb ntsawg taw ua nws Txaij Deev ces txej loo tam sim ntawd nrov kloog tom ntej swb zog sawv tsees. Tam sim ntawd Lis Koob Meej thiaj li dhia rhees tsa hlo nws ob rab ntaj tuaj mus nkaug rau ntawm Txaij Deev. Thaum uas Txaij Deev twb sawv tsis tau yeeg ntawd, ua cas thaum Lis Koob Meej poob los yuav luag tis Txaij Deev xwb, hnov nrov nphooj tam sim ntawd ua nws nws txej loo poob nrov kloog swb zog rau sab tod sawv tsees. Saib zoj ua cas tib tug neeg hnav tib ce khaub ncaws suav thiab ntoo koo mom, npog ntsej muag zoo li zoo, sawv nres nrheev ntawm Txaij Deev ib sab. Tus no ces twb yog Luj Yam xwb ntag. Luj Yam thiaj li rov quav nris rov rov qab, rov tauj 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 txawb ntua tom ntej. Nws thiaj li yuj kiag ob tug qhaub uas yog cov qhaub xyoob uas muab hliav tau zoo zoo yuav npaj coj tuaj mus cuab ntxiab ntawd, nrov fwj fwj tuaj mus rau ntawm Lis Koob Meej. Lis Koob Meej thiaj li siv nws rab ntaj los txais nrov nrib nreeb tam sim ntawd, ces Luj Yam thiaj li dhia rhees khaws nkaus ib tug neeg uas tuag ntawd rab ntaj los nrog Lis Koob Meej sib thav ntaj, fiav sib si nrov nrib nreeb rau ub rau no. Lis Koob Meej mas ntaus ntaj nrawm tiag tiag li, npaum nkaus li ib ntsais muag xwb. Pom ob sab tes ces co nto fwj fwj tuaj mus rau ntawm Luj Yam, tiam sis Luj Yam los yeej tsis yog dog dig thiab. Luj Yam los dhia rawv rhees pem dhia rawv rhees nrad, cug Lis Koob Meej ob rab ntaj nrov nrib nreeb tam sim ntawd. Ces thaum no Txaij Deev thiaj li sawv tau los dhia rhees los pab Luj Yam tawm tsam nrog Lis Koob Meej. Ces cov neeg uas seem tod ces kuj tseem tshuav plaub leeg thiab, lawv los kuj dhia rhees los sib pab ntaus nrog Luj Yam thiab Txaij Deev nkawd ob leeg. Thaum lawv plaub leeg los ze zog xwb ces Luj Yam twb nqus zog nws lub nrig loj xeeb lawv ntaus hauv no tuaj mus ua nws ib tug ces taub hau nrhia rhees. Tiam sis tam sim ntawd tshuav peb leeg ces lawv tua kiag xub koob tsaug tuaj mus, ua nws Luj Yam pom dheev nws thiaj li dhia tswj lees Cov xub koob tsaug ces ya tuaj mus ntsia, nws ob lub tsho ces tshab plaws rau sab nraud tiam sis ho tsis raug nqaij. Thaum Lub Yam tseem dhia ntswj lees nyob rau saum ib nta cua xwb, ces Lub Yam twb rov qab ntaus kiag nws nrig luaj xeeb hauv no tuaj mus, ua nws nrov nphoob ib tug qab pob tsaig ntawd hniav dhia tag nrho, ntog ntswj lees nrov poog rau ntawd, paj hlwb tawm zom zaws thiab tuag tib tug zooj nyoos. Thaum no ces cov neeg phem tshuav peb leeg lawm xwb lauj. Txej Dees ces txawm ntaus nrog Lis Koob Meej los ho, Lub Yam ces kuj txawm los ntaus nrog ob tug uas seem ntawd. Thaum ntawd nkawd paub tias nkawd ntaus tsis yeej Lub Yam lawm, ces nkawd thiaj li ywj tua cov xub koob tsaug tuaj mus xwb. Tiam sis Lub Yam thiaj li hle zog nws lub tsho tshaj sab loj loj ntawd coj los kiv, ua rau nkawd cov xub koob tsaug ces tuaj mus ntsia lub tsho tshaj sab tag, thiab Lub Yam los kuj tsis raug ib tug li. Thaum nkawd cov xub koob tsaug tag lawm, ces nkawd ob leeg txawm dhia thooj txhij sab tod tuaj, nkaug nkawd ob rab ntaj tuaj mus rau ntawm Lub Yam. Lub Yam ho dhia zam zog rau sab tod teb tsuav ntaj hauv no tuaj mus ua nws ib tug ces duav tu nrho tam sim ntawd poob nrov pig poog rau av, tuag zooj nyoos rau ntawm chaw lawm thiab. Thaum no tshuav ib leeg xwb nws thiaj li dhia rhees los rau ntawm Lub Yam. Nws teb ntag tuaj mus rau Lub Yam taub hau, Lub Yam zam zog sab tod teb ntag hauv no tuaj mus, los nws thaiv tau nkaus nrov nreeb tam sim ntawd. Lub Yam thiaj li lwg zog ntaj raws kiag nws sab nce toj ntawd rau pem, ua nws hnov nrov tsuaj tam sim ntawd ntshav ces txawm lug los Lub Yam ntsej muag tag, tshab plaws rau sab nraum nraub qaum. Lawv cov ntaj no mas ntse tiag tiag li, ua nws tus yawg neeg phem ntawd thiaj li tuag kiag rau ntawm chaw. Ho nyob li ntawm Txiaj Dees thiab Lis Koob Meej nkawd ob leeg los tseem tab tom sib taws tsav. Thaum no ces Lis Koob Meej nws pom tias Txiaj Dees sab hauv caug sab laug ntawd raug mob lawm, ces nws thiaj li npaj yuav tawm tsam tuaj mus rau sab hauv caug sab laug ntawd kom Txiaj Dees ntaus thob yeej nws ntag. Nkawd ob leeg sib zam zuj zus, Txiaj Dees thiaj li teb dhia kiag tej nkaug ntaj tuaj mus rau ntawm Lis Koob Meej, tiam sis Lis Koob Meej zam zog sab tod teb ncaws rau Txiaj Dees sab hauv caug ntawd ua nws, Txiaj Dees cia li poob nrov nphooj rau av, ntswj lees rau sab tod sawv tsees, rov qab zaum ntua rau av vim mob nws sab hauv caug dhau lawm sawv tsis tau. Tam sim ntawd ces Lis Koob Meej thiaj li dhia rhees teb nkaug nws rab ntaj tuaj mus rau ntawm Txiaj Dees, tiam sis kuj ua rau rov qab nrov nphooj tam sim ntawd poob nrov poog rau av. Lub Yam sawv ntsees ntsees nyob rau pem hauv ntej thaiv kiag lawm, nws siv nws lub nrig lawj xeeb coj los ntaus. Mas lawv cov neeg li ntsa ntawm no, los yog tias cov neeg phem ntawm no mas lawv tsis txawj ntaus lawj xeeb, lawv ntshai tshaj plaws mas yog lawj xeeb xwb. Ces Lis Koob Meej thiaj li hais tias, Koj tus ntawm ko yog leej twg? Ua cas koj thiaj li los pab Lis Xeem? Lub Yam thiaj li tias, Kuv los yeej xav nug tias koj yog leej twg, yog vim li cas koj thiaj li tuaj ua phem rau tus txiv hlob ntawm no? Lis Koob Meej thiaj li npau taws vog hais tias, Nej cov niag Hmoob ntawm ko, ua cas yuav mus hais lus ntau luaj li? Yog yuav nug kom tau lo lus teb mas ntshe yuav tham tej me nta hnub. Nws thiaj li teb tua kiag koob tsaug tuaj mus rau ntawm Lub Yam tam sim ntawd. Tiam sis Lub Yam thiaj li dhia rhees ntswj lawm txais nkaus tau tus xub koob tsaug ntawd, vim yog nws twb tau kawm cov txheej teg dhia txais xub hneev los ntawm nws tus tij laug Lis Luj tiav log lawm thiab. Ces nws thiaj li txais kiag tau tus xub koob tsaug no rov qab teg yuj mus ua nws nrov tsuaj tshab plaws tam sim ntawd rau Lis Koob Meej taub hau ncaj chaw tuag kawg nkaus li. Rau Lis Koob Meej ces cia li tshee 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 tam sim ntawd, ntaj cia li poob nrov nrib nrheeb rau hauv av, vau nrov kloog kiag lawm xwb. Thaum ntawd ces Lub Yam twb rov qab npaj yuav rov qab khiav los mus tsev, tiam sis Txiaj Dees thiaj tias, Me tub, tos tso, koj yog leej twg cas koj thiaj li los pab kuv? Es hnub ib koj twb los tua kuv ne tsis yog los? Lub Yam thiaj li nres nkaus thiab hle zog koos mom, hle zog nws daim ntaub npog ntsej muag thiab tias, Txiv hlob, yog kuv xwb os. Thaum Txiaj Dees pom hais tias tus ntawd yog Lub Yam uas yog nws muab hu tias Cav xwb, thiaj li ua rau Txiaj Dees ceeb ib plhaw loj loj thiab tias, Qhov tseeb tiag yog koj xwb los sav me tub Cav. Kuv yeej xav tsis yuam kev lawm tias koj yuav tsum ua neeg muaj txheej teg tshaj li, tiam sis xav tsis txog tias tus neeg phem uas hnub ntawd los tawm tsam nrog kuv yuav yog koj. Yog li ntawd ces tus xub koob tsaug uas ntsia rau ntawm koj xub pwg ntawd kuj yog tus uas kuv tua xwb. Lub Yam thiaj tias, Yog kawg txiv hlob, kuv los yeej xav lawm hais tias tej zaum koj yuav tsum ua neeg muaj txuj, kuv thiaj li tau tuaj sim koj li ntawd xwb, thov txim ntau. Thaum no ces nkawd mam li ob leeg sib nkag siab hais tias koj yog kuv tiag kuv los yog koj tiag. Ces Lub Yam mam li pum Txiaj Dees rov qab los mus tsev vim yog tam sim no nws lub hauv caug raug mob raug cov xub koob tshuaj ntawd lawm. Nkawd kev los ces Lub Yam thiaj li nug tias, Txiv hlob, yog vim li cas koj thiaj li paub txog cov neeg phem no, thiab yog koj muaj feem tsuam tshuam li cas nrog lawv? Ces Txiaj Dees thiaj tias, Me tub, tam sim no sij hawm ti heev tsis tau khoom qhia koj, cia rau wb rov qab mus ti tsev mus kho kuv tus mob kom zoo tso, kuv mam li qhia tag nrho ib puas tsav yam ntawd no rau koj mloog. Ces nkawd ob leeg txawm sib pus sib pus los lawm lauj. Ces noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua rau lub sij hawm kawg nkaus ntawm no, es npaj siab nrog kuv soj qab taug lw mloog tus yuav los tom ntej no seb Lub Yam thiab Txiaj Dees uas yog nws lub npe tseeb tiag hu tias Lis Xeem no, nkawd ho yuav ntsib teeb meem li cas ntxiv thaum uas nkawd muab cov neeg li ntsam ntawm no tua tuag tas lawm, es lawv tus thawj ne ho yuav xa neeg coob npaum li cas tuaj raws, thiab qhov tseeb tiag Lis Xeem thiab Lub Yam nkawd ho yuav sib txheeb li cas thiab, es yuav zoo li cas los cia rau peb mam li sib ntsib dua nyob rau yaj sab lug ntu 76 uas yuav los tom ntej no. Es ua tsaug ntau.